Hanyo hai lam show joto khabang ni takhre bu hukjong no Tripura TV channel o norok joton saimana 12 February ni simi Tripura haste o road block nani thangai tongo phiaba kwbang borong saimia ko tamni bagai road block nani thangai tong je saimia rong no sawi riwana Tripura haste o kaisa burning issue solui tong norok joton saimana KOKBORok choba no tui mani KOKBORok no tui no o choba nani thangai tongo o choba angkha belai kheno KOTOR choba tamni ingkha khai Roman script bai mani KOKBORok no suimani sak o lama je lahar kasumani uthoglak eba paiglak hinui sagat TSM ni president borngrang sajra deborma a chobao joto Tripura haste ni lukrong no support khlaiui phan baksake krak khlaiui busawi tongnani bagui bo koikha phiaba sara Tripura strike inglak lahar chiming kasujaknai lahar tei school chiming block khlainai TISF ni adong song mani KOKBORok ni chobao phiaba tabuk singmung asaijak khapani takhre bu song most of busuk jorati kolok khlai thangno most of khlaiui mani KOKBORok Roman script madema no singmung asaijak tei norongmo road block khlaimano share sajak comment khlai sadi temo video no share khaidi tamni kangkai joto Tripura saroni aro sogoitung tei norok jotono koinai nokni mairum petrol tei kwbangma nangmani jinis manui rokno pai narikdi tamni ge mosoba mani KOKBORok no Roman script bai ma siasek jorotui mosoba ngui no thangnai aboni bagui joto norok ready ingdi 12 February ni simi mosoba ngnai mosobao TISM ni adong rok simia joto okra sakra Tripura sa ngui tongkhe norok o choba no support khlai phedi naitongni chekri Tripura TV hambai